Yuh know how fi mek him come down ride inna mi. Wah gwaan, yuh want piece a money? Piece a money, yuh mad? Want piece a she. Yuh need fi get dis inna yuh head. Money walk and bullshit talk. Shut up. However, she is pregnant and they're saying that they are not responsible for that. So that's what brings me here today. Hold on, let me get this straight. She's 16. Right. Yuh son a 20, him a big man. Come out a mi house. I can give you this for the start. Yes, mi bredrin out deh so. Seh don a gi mi ends. But I want yuh and him do something, yuh know. What? This grape argument is not good, yuh know. It nuh sound good noon tall. Remember, yuh come from a wealthy family. Son a 20. Mi sister 16 years old. A so mi have this. Come here, man. Come here. Sit down back deh so. Come sit down, man. A so mi have this, yuh know. So, Miss Sonia, I was thinking, what if we just walk away and just drop this? Nah. Mi a come fi yuh.